les beaux amis. Il neige dans les temps que les champs sont tout blancs. Le petit lapin a plus rien à manger. Alors il décide de sortir. Bon, qui fait froid. Le petit lapin s'en va chercher quelque chose à manger. Et voilà qu'il trouve, savez-vous quoi? Deux carottes rouges grosses comme ça, qui dormaient sous la neige. Crac, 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 il en mange une. Il n'a plus faim, il se dit. Il fait si froid, il neige si fort. Le petit cheval, mon voisin, a sûrement faim. Je vais porter l'autre carotte chez lui. Cours, cours le petit lapin. Chez le petit cheval, son voisin. Ah, le petit cheval n'est pas là. Il laisse la carotte et s'en va. Dans la neige qui glisse et qui crisse, le petit cheval sort sous quelque chose à manger. Et voilà qu'il trouve, savez-vous quoi? Un gros navet blanc et violet qui faisait une bosse sous la neige. Croc, croc, croc. Il mange le navet et a plus faim. Il revient vers sa maison et voit la carotte. Qui me l'apporte? C'est le lapin gris. J'ai vu ses petits pas dans la neige. Quoi est gentil ce petit lapin gris? Il fait si froid et neige si fort. Car le mouton a sûrement faim. Vite, j'ai le porte-tête carotte. Il revient. Galope, petit cheval, galope. Hop, hop, hop. Vers la maison du gros mouton. Ah, le mouton n'est pas là. Le petit cheval pose la carotte et en bas. Le gros mouton prit des et allait tarquer tout à manger. Et voilà qui trouve, savez-vous quoi? Un chou rouge bien caché sous la neige. Il mange le chou feuille à feuille. Croc, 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 il n'a plus faim. Il revient vers sa maison et voit la carotte. Une carotte qui me l'apporte. Et un petit cheval, je parie. Il voit ses pas dans la neige. Il fait si froid, il neige si fort. Le chevreuil a sûrement faim. Je lui porte la carotte et je reviens. Le gros mouton trotte, trotte sur la neige, qui glisse et qui crisse sur les prés gelés, à travers les bois, jusqu'à la maison du petit chevreuil roux. Ah, le chevreuil n'est pas là. Il laisse la carotte et s'en va. Le chevreuil est allé chercher quelque chose à manger. Il a trouvé, savez-vous quoi? Une touffe d'herbe gelée et les bourgeons d'un petit sapin. Il en mange tant et tant qu'il n'a plus faim. Il rentre chez lui, voit la carotte et dit « Qui me l'apporte? Le mouton marron, je crois. Il a perdu un brin de laine. Il fait si froid, il neige si fort. » Le lapin a sûrement faim. Vite, vite, je lui porte cette carotte. Et je reviens. Saute, saute ce petit chevreuil. Par-dessus les haies, dans les bois sans feuilles. Saute le chevreuil. Il arrive enfin à la porte du petit lapin. En rentrant chez lui, le lapin gris s'est endormi. Le chevreuil tout doux ouvre la porte et pose la carotte près de lui. Le lapin se réveille. Le chevreuil lui dit « Il fait si froid, il neige si fort. Tu n'as peut-être rien à manger. Je t'apporte une carotte. » C'est ainsi que du cheval au mouton, du mouton au chevreuil, la carotte revient au petit lapin gris. Ah, les bons amis.